Perros aquí yo, el perro de más, esta vez me traigo mi bike check del 2019. Bueno, pues como ya es costumbre, como siempre solemos hacerlo aquí, vamos a empezar por la parte del frente, por aquí, el poderoso Spirit. Bueno, pues yo traigo unos Dreams with the People, no me acuerdo qué modelo era. Traigo pues los With the People con pedazos de Odyssey de Brock Raiford y los tapones Odyssey de llave ala, de ese plástico que está en perro, bien duro, aguanta bien máximo. Por miente traigo mi poderoso barras, un Warpiece, 4 piezas, lo traigo creo que ya desde el año pasado, casi un año creo que tengo con él, no me acuerdo, pero pues nunca me ha dado fallas, está perro y pues me gusta que se 4 y todo eso. Con mi traigo un Stranger Case V2 top, color negro, con un tornillo en oil slick porque no me alcanzó para todos. Y pues ya eso es todo, levanta bien, me gusta. En mi headset traigo un headset primo, pero traigo una tapa Merritt y un espaciador todo feo porque no hacía la presión que ocupaba y pues se me esta porquería. Ahora sigue mi Ford. Traigo la Ford Sec V2 cónica de tapón semitornillo raro, no sé, pero está perro, es de entrada de rayo, no hay falla con eso y creo que es de Allen, también estaba aquí. Y pues está bien, está ligera y me gusta su forma, dificulta acá, se ve bonita. Y vamos a proseguir con... traigo un Shitun, la neta no sé qué modelo es. La verdad, siéndoles sinceros, casi no me gusta, pero me lo regaló un compa y pues era lo mejor que había y me iba a decir que no, a mí estaba bien feo. Casi no me gusta, pero gracias pelón. Ahora seguimos con el poste pivotal. Traigo un poste premium, pues pivotal, normal, nomás que es como que más ancho y pues por eso me gusta y por eso lo traigo. Me parece interesante que se vea así. Continuamos con la parte del centro. Vamos con mi poderosa Sprocket. Traigo una Cult de Dakota Roach de 25 con Ward, que pues está perra y ya, es todo lo que tengo que decir de ella. Seguimos con mis cracks, son unos Cool Osh bidireccionales, milimétricos y todas estas porquerías, tornillos de Allen 8 y todo eso que traen los cranks de hoy en día. Seguimos con mis poderosos pedales. Traigo los Cool también de Dakota Rush. Ya tengo rato con ellos, pero ahí andan medio queriendo chafear, pero jalan bien. De centro no trae ningún grabado ni nada de estas porquerías, pero es un Cool y está perro, es esta porquería así simple pero elegante. Es un teto empolvado, ¿no? Traigo una cadena de medio eslabón de la Shadow, mira así, ya tengo un montón con ella, la neta no se me ha roto y pues está bien, hace su función como de... Continuamos con... a dejarlo perro al final. Aquí al frente pues traigo una llanta Full Band 20 por 2.40, 110 PSI. Pues esta perra me gusta que tenga el diseño aquí de la suela de Vance, es un detalle placoso, ¿no? Y pues me agrada. Proseguimos, traigo un aro. ¿Qué rayos es? Si tenía el modelo y se me olvidó. No me acuerdo del modelo del aro, pero es un Cool. Nada más que está pintado con corrector porque las letras se le están borrando. Al frente traigo una mata Cool Crew, es de tornillos y traía sus hookwards ya integrados cuando la compré. Eso está perro, buen detalle. Y pues proseguimos con
lado traigo un PEC Sal. La neta ya está medio usadón, no tanto, pero sí. Y de este lado traigo un poderoso PEC Cool. Ahí top clean, top flamas. Me agrada. Y ahora vamos hasta la parte de atrás. En la parte de atrás traigo la misma llanta, una poderosísima Cool Pan, 20 por 2.40, 110 PSI, lo mismo estilo Flow Swag, me gusta. En el aro trasero traigo el mismo, el par del delantero, también traigo el aro Cool, este sí trae bien esto. Y pues nunca han dado ni una falla, la neta, y jalan más. En mi poderosísima masa trasera pariente traigo una Cool Crew Free Coaster, me costó un huevo por cierto, y pues hasta la fecha pues parece que ha valido la pena lo que pagué por ella, así que está bien, muy bien por Cool, la neta, buena compra, me agrada. Sí, traía este Hookguard, la neta no sé si lo incluye, pero el Diego West me lo regaló, así que está bien, gracias Diego si algún día ves esto. Y de este lado sí traigo otro Hookguard que no venía con la masa, es un primo de metal, ya está bien usado como pueden ver, porque he traído masas izquierdas y lo traigo rayado de los dos lados. Y de este lado traigo un PEC Sal, también el mismo que traigo de este lado enfrente, pero este sí ya está bien correteado, la cruceta ya ni le entra porque lo usé bien machín, pero ya los cambié de lado para usarlos cool. Y pues de este lado, como lo acabo de decir, también traigo el par del delantero, traigo un Cool. Y por último, amigos, la pieza, por lo esencial de una bike, no lo principal, el frame. Traigo un poderosísimo frame bien Garrett Racer V2, medida 21. Pues como todos los frames casi, centro mid, integradas, todo ese pedo, nomás que es color raw, como pueden ver, ahí se le marcan bien perro las soldaduras. Sí, casi se me va un detalle, también no es tan interesante, pero pues trae tensor de cadenas, no lo uso, ¿verdad? Pero pues trae tensor de cadenas. Y pues creo que eso ya es todo por parte mía. Este fue mi bike check y espero que les haya gustado. Denle like y compartan y feliz año nuevo y toda esa vaina, que se la pasen mejor. Y pues esperen los bike checks del... no olviden eso. Y esperen los bike checks de los demás. Va a salir el de compa Pelón, el Strato, Niño Espasmos, y el de mi compa el Shoto, el Escroto, y todos los apodos que pueden haber y por haber y habido y todo eso. Ahí está, grábalo. ¡Hola, Shoto! Ese es el Shoto. Un poco homo. Sí, algo homo su outfit, pero así es. Y pues es todo, gracias por ver este video y paz. And they stay there.